Bonjour à toutes et à tous, c'est RK. Aujourd'hui, nous nous retrouvons dans la 13e partie du cours sur l'intégration au sens de la mesure. Donc aujourd'hui, nous allons nous intéresser à la nullité de l'intégrale contractée à un mesurable de mesure nulle. Rentrons alors dans le vif du sujet. Donc soit x arrond de mu un espace mesuré avec x non vide. Donc démontrons que pour tout f étagé selon les espaces mesurables respectifs, eh bien pour tout a de a ronde, mu de a égale 0 implique que l'intégrale sur grand x de f indicatrice de a des mu égale 0. Donc, soit f une application étagée dans les espaces mesurables respectifs quelconques. Donc, soit appartenant à ronde tel que mu de a égale 0 quelconque. Donc, l'intégrale sur grand x de f indicatrice de a des mu est égale à la somme pour y appartenant à f de grand x de y mu de l'image réciproque du singleton y par g intera qui est à faire égal à la somme pour y appartenant à f de grand x des y mu de a, qui est donc égal à mu de a fois la somme pour y appartenant à f de grand x des y, qui est égal à 0, car il s'agit d'une somme finie. Conclusion établie. À présent, démontrons que pour tout f mesurable dans les espaces mesurables respectifs, et pour tout a de a ronde, mu de a égale 0 implique que l'intégrale sur grand x de f indicatrice de a des mu égale 0. Donc soit f une application mesurable selon x, a ronde, r+, et les borréliens selon la topologie usuelle sur r+, quelconque. Donc soit appartenant à ronde tel que mu de a égale 0 quelconque. Donc pour tout w étagé dans l'espace mesurable respectif, l'intégrale sur grand x de w indicatrice de a des mu égale 0. Donc, l'indicatrice sur grand x de f indicatrice de a des mu, qui est par définition égale au sup de l'ensemble des intégrales sur x w des mu qui appartient à r plus union plus du singleton plus l'infini, contrairement à ce que je disais précédemment, tel que w est étagé dans les espaces mesurables respectifs, et w est à faire au égal à f indicatrice de a, qui est égale à 0. Conclusion établie. Désormais, démontrons que pour tout f intégrable dans x a ronde mu, et pour tout a de a ronde, mu de a égale 0 implique que l'intégrale sur grand x f indicatrice de a des mu égale 0. Donc soit f une application intégrable sur x a ronde mu quelconque. Donc soit a appartenant à ronde tel que mu de a égale 0 quelconque. Donc l'intégrale sur grand x de f indicatrice de a plus des mu est égale à l'intégrale sur grand x f plus indicatrice de a des mu, qui est donc égale à 0. Et l'intégrale sur grand x de f indicatrice de a moins des mu est égale à l'intégrale sur grand x de f moins indicatrice de a des mu, donc partie négative fois indicatrice de a des mu, qui est égale à 0. Et donc l'intégrale sur grand x de f indicatrice de a des mu est par définition égale à l'intégrale sur grand x de f indicatrice de a, partie positive de celle-ci, f indicatrice de a des mu, moins l'intégrale sur grand x de la partie négative de f indicatrice de a des mu, qui est donc égale à l'intégrale sur grand x de la partie positive de f fois l'indicatrice de a des mu, car il s'agit indicatrice de a est positive, moins l'intégrale sur grand x de la partie négative de f fois l'indicatrice de a des mu, qui est donc égale à 0. Conclusion établie. J'espère que cette vidéo vous aura plu et vous sera utile. Désormais, un serveur Discord est mis à votre disposition pour des questions supplémentaires. Vous trouverez le lien dans la description. Nous nous retrouvons dans la 14e partie.